Es una patología que está relacionada con parafunciones, ¿sí? ¿Qué es una parafunción? La boca o el aparato masticatorio nosotros lo tenemos principalmente para la alimentación y la respiración, ¿sí? Está conectado tanto el aparato digestivo como el aparato respiratorio, ¿sí? Hasta que, bueno, en el esófago se dividen, uno va para el estómago y después el otro va hacia los pulmones. La función principal es la masticación, pero ¿qué pasa? ¿Qué es una parafunción? Es cuando aparece una función justamente